Ryga 285. No i odcinek z Wilna za nami. Właśnie teraz wyjeżdżamy. Jedziemy z Litwy do Łotwy. Mamy 285 km. Jedziemy do stolicy, do Rygi. Trochę pozwiedzamy, zobaczymy co tam jest. Trening zrobimy. Teraz właśnie skończyliśmy jeden z treningów. Bo po drodze chcemy wszędzie po prostu też trenować. Są podróże wojownika, to trzeba trenować. No. Prawdopodobnie na Łotwie zostaniemy tylko jeden dzień, bo to jest takie nasze... Mamy tam transfer po prostu, tak jak wam mówiłem, celujemy najbardziej w Norwegię. Ale po drodze w każdym kraju coś wam będziemy pokazywać. Sorry. Woda mineralna. Kiełbatka. Przerwa na trasie. Cieplej, nie? Ja już miałem bluzę zakładać, mówię jak zimno, a tu jest cieplej niż w samochodzie. Trzeba gotować obiad. Rozkładamy kuchenkę, rzeczy i obiadek na trasie. Sprzęcior cały. Auto mamy tak zawalone, że ja naprawdę sobie tego nie wyobrażam. Jak w końcu nadejdzie ten dzień, że będziemy musieli w nim spać. Patrzcie, no, i my to musimy wszystko ze środka przenieść do przodu, żeby sobie to elegancko rozłożyć. Będziemy spać tak pomiędzy naszymi rzeczami, a tak. Mission impossible. Albo będziemy spać, a rzeczy będą na nas położone, bo inaczej się nie uda. Tutaj kuchenka. Trzeba montować. Co dzisiaj serwujesz w kuchni? Dzisiaj zrobiłem bigosik. Bigos? Tak, własnej roboty. Da się. Da się. Ale stołeczek się przyda. Trzeba kupić obowiązkowo. No i wjeżdżamy. Kolejny kraj. Łotwa. No i jesteśmy w Rydze. Pozdrawiamy z Rygi. Tak jest. Rygi, nie mylicie z Rygi. Ale żartowniś. Ale tylko nie mylcie, dobra? Niezły suchar. Można. W sumie to tylko jedna literka różnicy. No tak. Każdemu się może pomylić. Może. Właśnie idziemy na Kostę, bo znaleźliśmy, że to jest Costa Café. Także Kafe? Także idziemy sobie A, napić my kawy. lubimy. Kochamy. Dobrze, nie ja, ale kochasz. Tak. Ja kocham Costa Café, ale kocham mnie. Tak. Tak. A potem idziemy na siłkę. A idę poboksować. Muszę codziennie trenować. 2 razy. Wczoraj robiłem 2 treningi, żeby nie było. No. Dzisiaj też taki jest plan. Chociaż nie wiadomo, gdzie będziemy wieczorem. Gdzie będziemy spać, bo nie mam totalnie planu. Wiecie, wczoraj elegancko robiliśmy live'a, to mogliśmy sobie pozwolić na hotel. I jeszcze tu jest tanio, to jeszcze jest okej. To jest dużo taniej niż w Polsce. Ale dzisiaj już wieczorem będziemy w Estonii. Trzeba znaleźć albo jakiś kemping, albo w samochodzie, na parkingu gdzieś. Damy radę, ale najpierw przed nami piękny dzień zwiedzania tego naprawdę pięknego miasta. Uwierzcie mi, że wczoraj jak tylko jechaliśmy, to było ładnie, a dzisiaj wam pokażemy dużo więcej. Ala pierwszy raz jedzie na takiej hulajnodze i dzisiaj tak zwiedzamy. Tutaj jesteśmy pod pomnikiem wolności w Rydze. 42 metry. Jest poświęcony właśnie Łotyszom, którzy zginęli w walce o wolność w 1918-1920 roku. A jedziemy właśnie teraz na Stare Miasto i tam zaczynamy naszą podróż, nasze zwiedzanie Rygi. Pogodę mamy cudowną po prostu. I zaczynamy zwiedzanie Starego Miasta.
Przejdźmy, że Ryga właśnie jest naprawdę bardzo pięknym miasteczkiem, nie miasteczkiem, tylko miastem, stolicą oczywiście. Chciałem po prostu zdrobnić, wcale mi nie chodziło, że jest małe. Jest pięknie kolorowe i właśnie na to liczymy, zaraz idziemy w to miejsce, żeby zobaczyć, zresztą stąd już widać, jak jest pięknie kolorowo. No, Łotwa odzyskała niepodległość w 1991 roku z rąk ZSRR. Jest 5 razy mniejsza niż Polska. Teraz nie wiem, w którą stronę iść, bo wszędzie jest coś spoko. Sprawdzimy, gdzie jest. No, w ogóle tutaj żyje tylko 1, prawie 9 miliona ludzi w całym kraju, z czego na Litwie było 2,8 miliona. Gdzie? A tam jest jakiś plac, bo tam jest pełno ludzi. Chodźmy. No, a w Estonii, gdzie będziemy jutro, jest tylko 1,3 miliona ludzi. To chyba tyle co w Warszawie, tak? Ile jest w Warszawie? jest ponad 2 miliony. Ponad 2 miliony ludzi? No widzicie. Ale powiem wam, że Ryga naprawdę super klimacik. Pięknie, kolorowo, Pięknie, no. budynki. No i dodatkowo co robi klimat? Piękna Słoneczko. pogoda. Jesteśmy po treningu, także wszystko dobrze. Można sobie zwiedzać. Od razu dzień jest lepszy. Ale powiem wam tak, jak w Tajlandii nie było problemu robić fenomenu poranku, że wstawać sobie o 6. Normalnie aż z przyjemnością wstawałem. Tak w podróży, jak jeździmy cały czas, jedziemy autem, trzeba ćwiczyć i tak dalej, to jest po prostu tak ciężko się podnieść o 6. I tak staliśmy dzisiaj o 7:30. Ale o 6 to było aż za ciężko, jak na razie. Ciężko, bo też tutaj długo jest bardzo widno, więc No. nie chodzimy tak wcześnie spać. Wiecie, my już w Tajlandii około godziny 20, to my już się tak szykujemy do spania, już jest raczej taka atmosfera, że gdzieś sobie w łóżku leżymy, robimy jakieś jeszcze ostatnie rzeczy. I już ta 22, nie wiem, źle to już miało, ale wiecie, o co chodzi. Jakieś takie ostatnie rzeczy, że w łóżku robimy, wiecie jak jest, nie? Nie, to że coś jeszcze tak, jak mamy jeszcze coś do roboty, to już raczej w łóżku, już w piżamach, a tu godzina 22, my jeszcze jesteśmy na zewnątrz. Jak będziecie zwiedzać Rygę, macie też oczywiście możliwość zwiedzania hop on, hop off. No ale... nie wiem. Wygląda jak autobus szkolny zwykły. No. Nie wiem, ile w tym by było przyjemności. Jak jest taka pogoda, to zdecydowanie lepiej sobie chodzić. Ale tak szczerze mówiąc, to jest tak... W Poznaniu jest przecież tak kolorowo na rynku. Kiedy byłaś w Poznaniu ostatni raz? W Poznaniu masz mało, ale... No tak, no tu są wszędzie dookoła. No nie ma co ukrywać. Bardzo ładnie odrestaurowane to wszystko jest. Dobra, w ogóle by wam się przydało wytłumaczyć to, że mówiliśmy, że idziemy na Skandynawię, ale jesteśmy jak na razie w krajach bałtyckich. Czyli kraje bałtyckie to jest Litwa, Łotwa, Estonia. Tam będziemy na początku. Później jedziemy do Finlandii. No Finlandia jest bardziej właśnie do krajem nadbałtyckim. No nadbałtyckim, No nie jest bo ona nie jest Skandynawia. skandynawska. Ja na przykład byłem przekonany, ale to była moja niewiedza. To była moja totalna niewiedza. Ja myślałem, że Finlandia też należy do Skandynawii, a okazało się, że nie. Nie. Także taki mały tip, bo na pewno nie jeden z was, albo nie jedna, Nie tip, nie to wiedziała. informacja, tip to jest rada. Tip to jest... Tip to jest rada. Tipa to możesz mi dać. Nie, Tip, tip to jest rada. porada. Nie tyle ci zdjęcia. No lekko. Patrz, tak. Gdzie?
Dźwina? Rzeka Dźwina. Idziemy sobie trochę pochillować na chwilę. Trzeba sobie robić odpoczynek co chwilę, żeby się nie zajechać. Ala poszławki ma. Teraz przyszedłem zobaczyć jedną z największych atrakcji. Przynajmniej tak twierdzi Google. Jak to się nazywa? Kamienica Trzech Braci? Trzej bracia, no. Trzej bracia, aha. Ale to nie tylko Google tak twierdzi, tylko wszędzie, na każdych pocztówkach, na jakichś magnesach też zobaczycie to. No czekajcie, stanę kawałek dalej. To jest średniowieczne, wiesz, to jest bardzo stare. No jest napisane 1646 rok. No problem. No a budynki te zostały nazwane poprzez analogię do podobnych budynków w Tallinie, które noszą nazwę Trzech Sióstr. No O, w Tallinie będziemy jutro. Będziemy, no. To zobaczymy. Najstarszy budynek znajdujący się po prawej stronie, czyli ten biały. A jest w ogóle jakiś trochę krzywy jakby, nie? Nosi wyraźne cechy, został zbudowany w XV wieku i nosi wyraźne cechy późnego gotyku. I jest najznaczniej cofnięty względem pozostałych dwóch. Jest najstarszym zachowanym budynkiem mieszkalnym w Rydze. Aha, ej, ale to czekaj, to... Aha, nie, dobra, czyli to się nie zalicza już ten, tak? Czyli to chodzi o to tylko. To chodzi o ten. I ten środkowy brat został zbudowany w 1646. I ostatni, ten po lewej stronie, jest najmłodszym z braci, jest wąski bardzo. No widać. Już jest z XVII wieku. Czyli każdy był z różnego wieku. Każdy był budowany w różnym wieku. XV, XVI, XVII. Dobra, idziemy dalej. Szczerze myślałem, że to będzie coś lepszego. A jest jakie jest. No i tak, moi drodzy, za mną. Nie, to nie jest Pałac Kultury, chociaż wygląda tak samo. Parę osób może nie wiedzieć, że Związek Radziecki takich budynków wybudował parę. Nie tylko tak jak jest u nas w Warszawie. To się nazywa dokładnie Litewska Akademia Nauk. I naprawdę no, jest bardzo podobna. Ja myślę, że Pałac Kultury w Warszawie jest dużo ładniejszy, ale na ten sam wzór. No i ten w Warszawie jest większy. No. A my się zbieramy i lecimy dalej. Jedziemy teraz jeszcze do miasteczka, w którym są podobno piękne zamki. Chcę wam to pokazać. No i tak, przyjechaliśmy teraz do Siguldy. Siguldy? Jakoś tak. Jest tutaj taki piękny zamek. Dokładnie tam. Okazało się, że nie możemy tam wjechać bez do 17. No wiadomo, jak gdzieś nie można wjechać, można tam dolecieć. Także zaraz odpalam dronika. Mamy później jakieś 4 godziny. Znaczy później to jeszcze spokojnie tutaj sobie pójdziemy do parku, gdzieś obiad sobie zjemy, wiecie, coś trzeba ugotować przed trasą. No i później musimy ruszać trasę. Mamy dzisiaj kawał drogi, musimy dojechać na Estonii. Około 4 godzin. Zobaczymy, jak będzie szła trasa. I tam znaleźliśmy właśnie taki kemping. No i w sumie tam to już ma być ostatnie takie miejsce, gdzie będziemy płacić za kemping, bo później już dalej podobno tu wszędzie sobie można spać i nie trzeba się przejmować, można się zatrzymać gdzie się da, gdzie się chce. Bez żadnych, wiecie, bez żadnego przymusu. Znaczy tutaj też nie wiem, czy był przymus, żeby spać na kempingu, ale potrzebujemy w sumie jeszcze trochę prąd. Bo mamy lodówkę, w której mamy dużo mięsa, a nie chcielibyśmy, żeby nam się to popsuło wszystko. No, dobra, odpalam i polatam trochę. Dobra, teraz przyjechaliśmy w miejsce, gdzie jest Good Man's Cave, czyli
jaskinia po prostu. Jest napisane, że to jest największe na Łotwie i największa Baltic State, czyli w krajach bałtyckich. No, czyli w tych 3 krajach, w których będziemy teraz, jest największą jaskinią. Idę zobaczyć. Ktoś może teraz powiedzieć, że trochę słabo, że byliśmy w Litwie, tylko jeden odcinek, w Łotwie też jeden odcinek. No w sumie w Estonii pewnie też będzie tylko jeden. Ale ze względu na to, że no dobra, w Estonii jeszcze nie byliśmy, ani ja. Ale tak wam mówiłem, podczas tej podróży najbardziej celujemy właśnie w Norwegię. Jest tam zdecydowanie najwięcej ładnych miejsc, które chcemy zobaczyć. Oczywiście jeszcze bardziej chciałbym Islandię. Ale na Islandię przyjdzie czas w przyszłym roku. Bo tam chcemy spędzić 2 tygodnie. I to też musi być lato. Teraz wyszło jak wyszło. Nie mamy na to czasu. A myślę, że do tego się trzeba przyłożyć tam. Bo Islandia jest cudowna. Jeśli ktoś z Was się zastanawia nad tym, że na przykład leci na Islandię w zimie, to od wielu osób, naprawdę wielu i nawet osób, które tam mieszkają, usłyszałem, że to jest totalny bezsens, bo jest bardzo dużo na przykład zasypanych dróg. Gdzieś tam w ogóle do jakichś atrakcji nie można dojechać, bo jest pozamarzane na przykład i tak dalej. Także jak będziecie planować Islandię w zimie, zastanów się 2 razy, bo zdecydowanie lepiej podobno jechać latem. Ale jest ta jaskinia. Się zastanawiam, co to będzie. Aha, to tyle? Coś jest tam porobione. Nie no, serio? Tylko tyle? To nie może być prawda. Że to się gdzieś wchodzi. Nie wierzę. Tu gdzieś jeszcze jakieś schody prowadzą. Mam nadzieję, że ta jaskinia to nie jest to, co przed chwilą zobaczyłem. No, wydaje mi się, że tak. Jak to w ogóle można było jaskinią nazwać? Trochę inaczej sobie jaskinię wyobrażam z tych, co widziałem wcześniej w życiu. Właśnie sprawdziłem i to serio chodzi o tę jaskinię tu na dole. Fajnie. Jak to jest atrakcja turystyczna, to niezła atrakcja. Jakbym tutaj jechał nie wiadomo skąd, mieliśmy tu po drodze, także wiecie. Także nie ma źle. Ale jakbym specjalnie jechał, żeby zobaczyć tę jaskinię, bym zobaczył takie coś. Można by było się teraz denerwować. Tam podobno prowadzi do małej jaskini. To wyobraźcie sobie, jak to jest duża, największa w krajach nadbałtyckich, tutaj tych 3. To wy sobie wyobraźcie, jak wygląda mała. Jak dziura wykopana pewnie w ziemi. No cóż, trzeba wracać. Dajcie znać w komentarzach, ciekawi mnie to, czy oglądacie shortsy. Robię tam serię 100 shortsów z najciekawszymi rzeczami, które spotkały mnie podczas moich podróży, albo już jak podróżowaliśmy razem. Dajcie znać, bo naprawdę niektóre historie są tak fajne. I w ogóle wiadomo, jak ktoś mnie ogląda długo, no to większość tych historii zna, no bo to po prostu się działo, też wiecie, że to się działo. Ale jak na przykład ktoś mnie nie ogląda i nagle zaglądnie sobie w tę historię, to ostatnio ktoś napisał, że za niedługo nagram, że mnie kosmici porwali. I ja mówię, ale ja nie kłamię, to wszystko się wydarzyło. To co tam nagrywam, te historie i tak dalej, to się wszystko wydarzyło podczas tych podróży. No i, ale wiecie, no, nie każdy musi wierzyć. W sumie mało mnie to nawet obchodzi, jak ktoś nie wierzy, ale śmieszy mnie to, że po co miał kłamać. No. Także jak ktoś, to zapraszam na shortsy. Krótko to zajmuje, bardzo mało czasu. Minutka przeważnie, a czasem nawet mniej. Zostaw lajka, komentarz.
bo to fajnie zasięgi zwiększa. Wiecie, shortsy idą też do innego grona odbiorców, nie tylko tych, co mnie oglądają. I to pomaga, bardzo pomaga. Zresztą widać. Uwaga, bo teraz będę przechodził koło największej jaskini. To ta. Dzisiaj kolacja w takich pięknych okolicznościach. A jak? Obiadek. Ojejku. Upsi. Klopsiki. No i tak to się robi. Pięć minut i obiadek gotowy. A jak? Sam ugotowałem klopsiki, zaraz wam pokażę, jak je szybko zrobię. Nie? Tak zakręciłem wczoraj, że się raz odkręcić nie da. Ale Ala jest koksem, chodzi na siłkę do odkręcić. Nie, ja nie będę próbować na masz. No i w takich okolicznościach pięknej przyrody, Ale poprzekrajam. z największą jaskinią, jaką widziałem tutaj w krajach nadbałtyckich. Jesteśmy niedaleko. Ala się mnie zapytała właśnie, jak tam jaskina. Powiedziałem, że no comment. Co? Chleba. Co? Chleba mi daj jeszcze. A chleba? Chleba. Już końcówka została. Pyszne. Całkiem przypadkiem przyjechaliśmy po drodze. Czy po drodze, w sumie nie planowaliśmy, tylko zauważyłem, że stoi dużo samochodów. W miejscowości Vitrupe. Chciałem zobaczyć na plażę. W ogóle totalnie zmieniliśmy nasz plan. Mieliśmy jechać do Tallinna, czyli do stolicy Estonii. No ale stwierdziłem, że kurde, jedziemy tylko od stolicy do stolicy, trochę bez sensu. Na maksa, że musimy znaleźć coś lepszego. Bałtyk ma inny zapach. No, pachnie Bałtykiem mocno. Ale ja dawno tego zapachu nie czułem. Normalnie jak w Polsce nad morzem. No i stwierdziliśmy, że zmieniamy. Jedziemy właśnie do nadmorskiej miejscowości, podobno najbardziej imprezowej w całej Estonii. Wiadomo, że to nie teraz jeszcze, bo jeszcze wakacji nie ma, ale i tak jedziemy. Jedziemy zmoczyć nogi? No. Okej. Wiecie, kiedy ostatni raz moczyłem nogi w Bałtyku? Myślę, że... Aż tak? Myślę, że na pewno z 10 lat minęło. Jak nic 10 lat. Jak nie więcej. Czekajcie, na pewno więcej. Ostatni raz... Nie spodziewałam się, że aż tak zimna. Ale podziwiam Nie wiem, wszystkich, ale bardzo dawno. którzy się w takiej wodzie kąpią. Myślę, że na 10 lat to letko. O, aż tak! Tego się nie spodziewałem. Ja też. Ej, to przecież normalnie jakbyście wchodzili do beczki z lodem. No. Jak ci ludzie się mogą w takiej zimnej wodzie kąpać? Ale to jest nieprzyjemne. Biegają normalnie. Tutaj spokojnie można powiedzieć, Dziecko tam biega. spokojnie można powiedzieć, że można morsować. Można. Wykuł mi się kiełbasą. Nie, wykuł mi się klopsami. Dobra, morsowaliśmy, jesteśmy kozakami, możemy jechać dalej. Nie no, tak naprawdę znaleźliśmy sobie też kemping. Ale to pewnie zobaczycie w drugim odcinku już, bo dzisiaj dojedziemy pewnie, że tam późno. A chcemy robić daily, bo wiadomo, codziennie się dzieje coś nowego i coś fajnego. A znaleźliśmy kemping w tej, jak to koło tego, jak to się nazywa? Parnawa? Koło Parnawy, koło miejscowości Parnawa. I właśnie przy samej plaży. Ale ogólnie tutaj w ogóle cała ta droga wybrzeżem jest bardzo fajna. My akurat się skupiamy na innych krajach, ale jak ktoś przyjeżdża do Estonii i sobie chce zrobić objazdówkę, to tu jest dużo podobno fajnych miejsc takich No. nad brzegiem. Podobno. Stara granica jakaś. No i właśnie tutaj przekraczamy granicę
Mojego 100 kraju. Gratulacje! Będzie trzeba świętować jakoś. Tak delikatnie. Ale jeden aperolek. A mamy naleweczkę od mojego taty. A mamy faktycznie. No i jechaliśmy na nasz kemping. Musimy zaraz rozkładać namiot. W ogóle jest 22. Tu jest tak jasno. Wiecie, im będziemy wyżej jechać, tym dłużej będzie jasno. Tam w Norwegii na górze to już w ogóle w nocy będzie dalej, tak cały czas. Nie wiem, kiedy zaczynają się te dni polarne właśnie. Nie wiem, czy to już teraz tam jest. Nie wiem. Trzeba sprawdzić. Tutaj kamperki stoją. Tak w ogóle nikogo nie było na wjeździe. Będzie trzeba po prostu się rozłożyć, a jutro zapłacić. Miejscówka jest spoko. Tu stoją wszędzie kampery. Tu z tyłu jest taka prowizoryczna kuchnia. O, tam są łazienki z tyłu i toalety. Gdzie ta kuchnia? Czekajcie. A, czyli tu gdzie łazienki. Tak, tam jest kuchnia taka dla wszystkich. Z tyłu są elegancko domki. Tam. Fajna miejscówka, naprawdę. Jechaliśmy tu takim lasem. Fajnie to wygląda. Tylko nie ma ani jednego namiotu. Tylko będzie nasz jeden. Co poradzić? Patrz, jaki klimacik tu jest. O, muzyczkę słychać. Młodzież się bawi. A jak? Wariaty. No, morsują. Ale jakie ładne niebo. Jak różowiutko. No. Ale odpływ. Dobra, Ala mi potwierdziła, że to teraz są właśnie te dni polarne tam na górze. No. Jak ktoś tu jest, mieszka, nie wiem, gdzieś na północy Norwegii albo coś, kto ogląda nas, dajcie znać, do której godziny jest jasno. Czy w ogóle jest cały czas jasno może. Oglądałem takiego TikToka, to ktoś pokazywał. 12 w nocy jasno, 1, 2 i tak dalej. Ale jest taka ładna różowiutka poświata. Pięknie. Dobra, musimy Dobra, idziemy rozkładać namiot, bo nie ma żartów. No. I namiocik stoi. Ale powiem wam, że komary to tu koszą, że jest szok po prostu. Komar na komarze. A jeszcze najlepsze jest to, że nam mówili właśnie, że w Finlandii podobno będą takie kłopoty z komarami, że szok. A już tutaj jest pełno. Ale namiot na szczęście mamy taki, który się tak szybko rozkłada. Chwila, moment, gotowy. Ale jakbym chciał zdać raport, co się zmieniło. Jest 22:15. Dalej środek dnia. Wiecie, ja jestem nieprzyzwyczajony do tego. W Tajlandii o 18, no po 18 się robi ciemno. A tutaj no, jest jak jest. Dobra, wchodzę do środka, bo mnie gryzą. Dobra, powinniśmy się przejechać na główną plażę w tej miejscowości i powiem wam, że fajnie. Wakacyjnie i to mocno. Także jutro zobaczycie to w kolejnym odcinku. A my po łyczku trzeba świętować. 100 kraj. 100 to już dobrze brzmi. Nie ma co gadać, co nie? No. Także zostaw subskrypcję. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Na razie. Dobranoc Boże. Dobranoc. Dobranoc dla nas, dobranoc. Dobranoc.